Kita semua udah sama-sama tahu ya, kalau gunung tertinggi di dunia itu adalah Gunung Everest. Jadi gunung tertinggi di tata surya apa sih? Gunung tertinggi di tata surya berdasarkan report NASA yang sudah diketahui hingga saat ini adalah Gunung Olympus Mons di planet Mars. Tingginya sendiri mencapai 16 mil. 16 mil itu sekitar 84.480 kaki atau sekitar 25 km atau sekitar 25.000 meter di atas permukaan planet ya.